ta dede. Vbe ye uwa si okhuo rre o, vbe ye uwa o, ọ si okhuo rre. Vbe ye uwa si okhuo rre o. Make we first use this one take dey. I'll come later in the evening. Ma ka danmwẹ ọghe Iyore na kherhe ne I miẹn vbene iran fian vbe junction. Ẹhẹn, before I start, abi ya tọ ni vbe, ya ta later. Share this video, my people. If I come in the evening, I will talk am well. Vbe ye uwa o, ọ si okhuo rre. Vbe ye uwa, ọ si okhuo rre. Presenter people. May I see this one first? Na better money, abi you know, you get wetin you dey take am do, Okay. or you get meaning, or you Oya, tell me. Confusion. Just one, just Oh. Mama Biowa lare. Oh, I dey confess. Ni ya do agbele gbe, all of them, you carry this one matter, you go give this one, or you carry this one matter. Mama Biowa lare. Osanobua nọ gu Adam yọ, 'cause wa yọrre ne vbe America. I'll come later, come analyze am, okay? Igho ni nu rhie mẹ. I dey believe wẹ o time emwa nọ bo because a queen talk show. Ọ filẹ kua. Okay. Ọ wẹ a miẹn emwi ọkpa ne u tama irẹn. And the daughter wẹ nọ, I ma blame ẹ o, I ma vbe blame wẹ. U mwẹ right ne ọ ya ta ẹmwẹ ya ma a queen talk show. A queen talk show, u rre line ya. Do u rre line. La, more progress. Go vbe tie queen talk show. I ma don finish nẹ. I ka watch ẹ ba vbe live video. De te imẹ wẹ Mama Biowa, I wẹ sẹ ne ọmwa nẹ, ọ na mwa khian, I ghẹ miẹn wẹ gho. Mẹ te wẹ vbene imẹ ya wẹ ẹse, ghe ru wẹ vbe ya wẹ ẹse. Share this video. Imẹ wẹ, e da dọghẹ mwẹ vbene ọ ya wẹ ẹse ẹ. Okhuo rre. Mama Biowa, I rri evbare ne ọ ma ga. A di I vbe rri igho ne ọ lọghọ mwẹ vbe ẹko. Ẹhẹn, wa return ẹ rrie gie kherhe. Ma, uwẹ gu ma ghi rrie, understand. Egbe igho vbe rriọ ni nọ ye not get as e be ni nọ wẹ ọ wa lọghọ ẹko ni, u rhie nẹ werriegbe. This video, I'll come analyze am in the evening. This one na just short one. I just see am for junction. I na wẹ ne I wa zẹ gie mu ade. Biẹ ye uwa o, ọ si okhuo rre. Biẹ ye uwa, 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 biẹ ye uwa. A biẹ ye uwa o, ọ si okhuo rre. Biẹ ye uwa si okhuo ye social media. Hey! I don sa kpo. Biẹ ye uwa o, ọ si okhuo rre. Hey, hey, hey. Emwa bu nọ wẹ ẹse ne ọ sẹ wẹ mẹ nẹ. A dẹ mi le eva ni mẹ nẹ vbe live video na. A rhie 5000 euro ye program mẹ nẹ. Ọ da mẹ ne wa ma rhie mẹ, but program mẹ, I mwẹ right ne ya rhie nene igho. 5000 euro. A ye 1000 euro mẹ nẹ. Ke 1000 euro ke 500,000, de nọ kpọlọ sẹ. A ye 1000 euro mẹ nẹ. A mu otọ mẹ nẹ. Otọ, a ye otọ mẹ nẹ, I na vbe ya nọ mwa ege. Ẹghẹ ne u na fraud iran ni, avbe iran nọ rhie rere gbe otọ. Avbe iran nọ ma rẹn na ye igho ya ru. Ẹghẹ ne u na miẹn iran ẹre, I dey call my people. Ẹghẹ ne u na miẹn iran ẹre, iran ma rẹn na ye igho ya ru. Ọmwa mwẹ gbe iran vbe owa, ọmwa mwẹ gbe iye iran vbe owa. Wẹ na wa miẹn iran ẹre khuẹrhẹ khuẹrhẹ. Eo, ku uwẹ ka biẹ ye uwa ne ọ ma rre ovbi ẹyẹn wa eva hin ma wẹ. I dey come. Ne I mu phone mwẹ ye charger. Share this video. Biẹ ye uwa o, vbe ọ si okhuo rre. A biẹ ye uwa si okhuo rre o. Okhuo ma ghi fo. Okay, mẹ te wẹ vbene imẹ ya wẹ ẹse, Mama Biowa ghe ru wẹ ya wẹ ẹse. Okay. Ọ si ẹ, uwẹ a spirit wẹ that, ya ho ni gu wẹ gun, u ho ni gu mwẹ guan. Evba ni mẹ ke rẹn wẹ, yes, a spirit mwẹ overthrow wẹ. There is something going on. Ẹmwata. And Osanobua save mwẹ vbọ. Ọ ma ho ne voice mwẹ do ladian vbe ẹmwẹ dẹse dẹse. Okay. Or ẹmwẹ record emwa, Osanobua ma gualọ. Ọ si anytime. Hey, my people, una share this video for me. Who dey there wey know say he love me? Share this video, love and like, love and like this video. I know say una no go share o. Na only those people wey be say they really dey follow me. Eso wa re ma wa wa dan me yo. Any video, this is 2024. Ya be time azekpe. This is 2024. Any video wey I see for Market Street, I feel like I go carry that video. Oga họn nu aso, even though say your eye dey red. Don't touch my video. Uwẹ ko gbalẹ mu yu owa, eh? Keep am for inside house. As far as say I see am for street, I ma do mu ẹvbo owa wẹ. If I feel like, I go carry that video. I go come analyze am. Nothing dey happen. So far, ma do mu ogun gbo ọhun. Ẹhẹn. You know? So this is 2024. If you see my own, still come analyze am. Do am the way you like. Problem mirror. This is Market Street. Biẹ ye uwa o, ọ si okuo rre. Biẹ ye uwa si okuo ye social media. E ya tọn. Ọ gha yọn, ọ gha tọn. Share this video for me. I'll call later, eh? Ekhue mọmọ Iyore wa mu ya, I don't know why. Okay, rhie ọ gha tama wẹ, ọ na wẹ ekhue wẹ mu yẹn, yẹn te gu wẹ guan. Eya, maybe ekhue ọ ya mu. Wa miẹn emwa vberriọ ni. Ọghe mwẹ ye vbe mama biẹ uwa tie mwẹ. I che wẹ te ọ họn vbe iran ye ẹmwẹ ọmọ ya gbe mwẹ ọkan. Vbe live video. Vbe I ka ya rẹn mama biẹ uwa first day ne I ka ya rẹn, ne I ta vbene ọ ya sunu wẹ. Ọ na gha throw epa umẹ wan. Iyore ma bẹ ẹmwẹ ọmọ na ne uwẹ ta na. Ẹmwẹ ọmọ na ne uwa vbe mu rre na. 2024 ma vbe ye na. 2024 a vbe ye na. Wẹ a gu wẹ guan, wa ghe tọ ma tie ẹbọ nuẹn. 2024 ma vbe ye na. Wa vbe rhie ukpọ vbe, vbe rhie ba ẹre. Udu a wẹ 50, unu gha uwu khin vbe ẹdẹrriọ 53. Udu a 54. Eh? Ẹvbo ma ye sẹ ne uwẹ ya resolve ẹmwẹ ọmọ na. Ọ ma ye sẹ. Abi nene igho egu wẹ. Imẹ nọ ta. Ọ ma ye sẹ. Do ma miẹn ọmwa, ọ ma sẹtin mu ẹn ye ẹko wẹ. Gualọ ọmwa vbene a vbe mu ẹn ye ẹko, a vbe miẹn vberriọ ni ne ọ gu wẹ muẹn. U rhie igho nẹ. Eh? Eso vbe ya adult. Imẹ ye te ne imẹ ta, ọ ye na miẹn wẹ ovbi igbo ni mwẹ ẹmwẹ ne ọ gu wẹ ye, ẹmwẹ esa ne ọ gu wẹ ye, ọ ma i kan, because irẹn biẹ ọghe irẹn nẹ. Wẹ ọ khan to, ọ khan kpa gbe vbe ovbe. Wake up from sleep. Eh? Wẹ ọ khan tobọ wẹ kpa gbe vbe ovbe. Ẹghẹ na, ẹ ghi miẹn ọmwa ne ọ i ye ẹmwẹ ọmọ ya gbe ọmwa kan. Ne ọ ma sẹtin ye ẹko ẹre mu, ọ gualọ ọghe ọmwa vbe, tofan ne ọmwa ni ọ rhie igho ne ọmwa ni ọ gha sa. Ọ ye ẹko ọmwa vbe ya muẹn. Mẹ ma understand uwẹ. Ẹvbo, avbe social media ne uwẹ ru na, igho na ne uwẹ khu rhe dian, khu dọmwa ne uwẹ han, dọmwa ne ọ gu uwẹ rriọe. Ivbi igbo wẹ han mu na ne ọ rriọe. I wa nọ wẹ o, because eyi ọ vbe a wa vbe la na. U ke rẹn emwi ne ọ vbe sunu banbanna, khuorho khuorho, khuarha khuorho khuorho, ọ wa vbe fo. Ẹ rhe gbe eto ne ọ fua do sẹ vbe ototọ vbe evba ni. Eh? Wẹ vbene ima na ye, ima na ye ẹmwẹ ọmọ ya gbe ọmwa kan, because ma ọre Osanobua ne ọ rhie ọmọ ne ọmwa. But ọmwa na, iran wẹ emwi ne a i miẹn dẹ, nene emwi ma emwi ne iran ta ẹre ẹtẹn mwẹ. You understand? Ẹghẹ na na i ye na, a wa miẹn ẹdẹ. When you get your money for your hand, you go see am. De emwi ne uwẹ khẹ? What are you waiting for? This video na just talk like this. I dey come in the evening, I come sit down, analyze am. Well, trust me, I know I get wetin I dey do for now. De emwi ne uwẹ i khẹ na? Eh? What are you waiting for? Ẹki ẹre iran yọ ẹmwẹ ọmọ gbe ọmwa kan. And uwẹ ẹbọ ne ọ ladian vbe unu, uwẹ ẹbọ ne ọ kọnkọn, wa tie ẹbọ ne ọmwa vbe na, u gha ọghe iyeke. U gha ọghe iyeke, wa tie ẹbọ ne ọmwa. Biẹ ye uwa o, ọ si okuo rre, biẹ ye uwa, biẹ ye uwa, biẹ ye uwa. Danmwehọ na, ẹghẹ ne I ya need igho. I na wẹ I gualọ igho ne a ya renovate owa mwẹ vbe Paris. A di gele lo ẹre yọ, I ma rriọ ẹe. But u ma do sure ẹre mẹ ma o. U ma do sure ẹre. Igho ne iran mu nuẹn ni, igho u ma rriọ, igho u ma mu ne ovbi igbo, u gele ya rhie unu vbe to owa. U ma do sure ẹre, vbọzẹ u ma na do sure ẹre mẹ ma? Abi u sure ẹre mẹ ma dẹghẹ? Because 419 wu wẹ ọ digba gbe, ọkọnkọn gbe. Ai! Wa na gu iwinna sha. Itian wẹ ẹ ti, ẹhẹn. Wa gu iwinna gbe, a tọ wa khin. Ovbi igbo ne irẹn ma wẹ winna ẹ, vbene ọ ma wẹ winna ni, ọ ma wẹ sajọ gbe. But ẹ rre vbe another level, ẹ ma si wẹ gbe. A miẹn ẹghẹ ọ na ka rre ni, a wa zọ vbe obua ẹ. Ọ mwẹ video ọkpa ni, ota nẹ mẹ, avbe ne imẹ wa ru na, just dey do am for like this, like this, like this. Ọ mwẹ video ọkpa, Iyore. Ota nẹ hẹn kotọ ni. U vbe khian ọmọ be ne rhunmwuda, you are going. Share this video for me. Love and like this video for me. E video ọkpa ni wa vbe miẹn. E o, Iyore vbe khian o. A wẹ ẹ ghẹ yo ọmọ be, ẹhọn, ẹhọn. Ota nẹ a do kpe video ni. Ọnọna ni wa dẹ vbe junction na khin na. Don't see money for this live video. But to see money, you have to work very hard. You have to dey do good thing. Ije o. Ọmwa gbẹn ye evba ni wẹ, To see money for live video, Iyore ghi to ghe te ẹmwata ne u gie Osanobua na forgive wẹ. Eh? To see money for live video, vbene uwẹ ya ye training ya, vbene u ye emwi iran tie ya họ ẹre, uwẹ gha họ ẹre. U gha họ ẹre, u gha mu ivbi ẹvbo ima ẹre, te ẹmwata. Ọmwa ne ọ te ẹmwata, erriọ ọ họ ẹre. Osanobua forgive ọmwa ne ọ te ẹmwata. But wa ye a to ghe, to ghe. Ẹ nene social media emwa vbe ye. Wẹ mẹ ghe te uwẹ hẹ iran, u na hẹ iran, u na rhie ekia ye iran ore. Eh? Avbe iran ne ọ vbe kue ne uwẹ, ẹ vbe a nọ, ẹhẹn, ẹ agbọn ya. Vbene imẹ ye nian, wẹ wa do ladian, wẹ te wa do hẹ imẹ, ọ ma gba nian. Mẹ ma rhie ẹrerre san mwẹ otọ. Uwẹ hẹ ivbi ẹvbo ima. U na ye dia ni ye ẹse ya hẹ iran. Emota ne ọ ka wẹ ke obọ na ya hẹ iran. U na ya khọn igho, uwẹ khan ẹn, u na khan ẹn. Eh? Nene avbe igho ni nian, wẹ ye ta wẹ iran ye ẹmwẹ ọmọ gbe wẹ kan ye. Ne te uwẹ khan nene igho ni, ọ na ya ye nene igho ya wẹ emwi agbọn ya mọ ọmọ ọmọ rre. Agbọn ya ghọghọ jọ ẹhẹn, a i rre họn, ọ vbe ma, ọ vbe han ẹn, ọ vbe ya wẹ emwi. Ma ma dẹghẹ ẹre, uwẹ i ya ru na. Eh? Uwẹ i ya ru na. Mẹ ma dey understand o. Nene igho ye vbe ọ ye rhulẹ yi vbe social media, u vbiẹ vbe owa. Every 3 hours, 2 hours, u rre live video. Uwẹ i khu khian. Eh? U ma yan wẹ igho a lele ọmwa gbe, ọmọ do a lọghọ. Igho na lele ọmwa gbe, ọmọ a lọghọ. Eh? I don't understand you o. Wa wa khu igho khian. I work for it. I work for it. Okay? I no dey do something for you, collect money. So if They gonna work for it, you na work for it, ya to ghe. To ghe gbe. Wanna work for it. Wanna win, wanna work for it. Abi una no dey there? Hello, my people, una dey there? Who dey for there? Who dey house? Wanna work for it, until I work for it. Ne u ya rhie okpẹ ne ọ rhie ne ọ ta ya miẹn ivbi ẹre igho ya collect iran. Salt and water nene emwi wa dee o. Ikolo ladian mwẹ vbe ore o. Erriọ nene emwi ladian vbe aro o. Ọ ya dekẹ, ọ na work yọ. What's the man work for it now for ọnọna again na? Abeg, let person hear word. My wetin I do for you, I advise you, you like me, now you dey dash me money. I no dey do juju. God is my witness. I never even call no native doctor one day say, "Neru me." Native doctor, why you gha mu oghe ba native doctor? Avbe pastor wa ghi tie. Ija, we know the story na. Na so na be, you know, we are take so. See, native doctor si vbiẹrẹ ae. Ghi a wan mẹ rhie ukpo ye otọ. Wa na tie native doctor, e pastor wa tie. Avbe pastor nọ yo eke ne avbe native doctor ye, ọ wa tie. We know the story na. Hey, bere wan. See my person na. If my people dey here, they know. Iran ne wa tota wa ghe ne iran wa danmwehọ. Oh, well, I no dey like. I no dey comment. Ebere, God bless you for coming. I greet you. Wa na tie native doctor, wa tie. Ẹ o, avbe pastor nọ wa ye otọ emwi iran tie ni, iran ni wa ye, ẹhẹn, all those one ni wa tie nian. Wẹ ma ye ne vbe ẹghẹ ọ na ta vbe ẹghẹ ni wẹ, nene emwi pastor wẹ o, ẹvbo i wa rre, iran i wa ma rre, iran ye gbi, iran i wa, u ma ye rre. Wa, ẹ o, native doctor ghẹ miẹn ẹmwẹ ghe, wa tie ni because wa tie iran fan wọ ne sa wa. Avbe pastor nọ tobọ iran yo. So, when I say I need 100,000, when I want to renovate my house, the 100,000 not complete o. That money not reach 100,000 that time. Yet he live a fake life. If you say you want pepper your enemy, na yourself you go pepper. I'll come analyze that this evening o. This one na just small one. Facebook. I want pepper my enemy. I want pepper my enemy. I no dey that level. So now, Epa Umenwa come call, he come call me say, ah, niri account ni, he can't be tired o. Okay. He na do rie ne. He go on a 200 euro, 200,000. On a rie. Me na wa rie nu e. Ọ wẹ, a follower si ẹn, a lover si ẹn, ọ rhie gu mwẹ. Ah, I was so happy. Yeah. So, ẹghẹ ne imẹ ya rre owa, because many people ma rẹn wẹ imẹ ye rre owa vbe ẹghẹ ni. Even some people know, at the end of the day, I tell them say I don come back. Because wa igho wẹ ne emwa i zẹ lele wẹ. Wẹ a i yo wẹ ka travel. Ọ wa kua ru wẹ evba ni, ọ wẹ irẹn travel. Okhuo na funny gbe. Ọ ghi funny. Iwẹ ma na understand ẹ. Ọ funny ria. Ọ ma wẹ iran vbe travel vbe ẹdẹrriọ ni, ọ i vbe gbe, ọ gbe ni ye otọ, ọ na ye owẹ ya gua sẹlẹ khian vbe ẹdẹrriọ. Iran travel vbe New Year, irẹn kpa o. Vbe ọ ghi gbe te ne ọ wẹ iran ma kpe Esther wẹ, oghe vbe ọ yo. I na guẹ ni wẹ, ọ rre evba, ọ wa vbe ladian, ọ wa vbe hẹn ladian, fiu. Ọ wa vbe gbe te ne ọ wa vbe rhiọn la wẹ, fiu. Iyore. Vbene uwẹ ya lele iran mu obọ, ọmọmọ erha uwa agbọn ya. Because a relationship e Facebook, a wa gha oghi eke vbọ, a i na mu yan hu, a i na mu yi izabọ, a i na mu yi ẹwẹ, a i na mu yi iyeke. A relationship Facebook, u ma na open now, they will use you get view. I'll come in the evening, I'll come analyze am well. So wetin come happen now? I see this one for Joshua. Manager, good morning. Good afternoon. God bless you. So, emwi ne ọ ghi sunu, mẹ i ghe, iran na ye ẹmwẹ ọmọ ya gbe mwẹ ọkan vbe Facebook. Iran i ye ẹmwẹ ọmọ gbe mwẹ ọkan, I ma de te mama biẹ uwa miẹn o. Wẹ ya, iran na ye ẹmwẹ ọmọ, ọni wẹ wa mu yọ, wa tẹ mu gogogo. Emwi ne uwẹ ghiẹn ya gbe uwẹ ọkan ni, wẹ make sure wẹ dọlẹ yi. Dọlẹ yi. Igho na ẹ mu rhie ẹrinmwi. Yobọ kan ẹse a ẹmwẹ igho na khin. U ghi vbiẹ vbe owa, owiẹ avan kota, asọn ne u ya la live video. Ọ wẹ ẹ te irẹn gualọ igho o, ẹ rhunmwuda igho yẹn na wẹ o. But ẹ rhunmwuda igho na wẹ every 2 hours ọ ya la live video. But dem nọ i rhunmwuda ẹre ya wẹ vbe evba ni. Eh? Erha iran na ye ẹmwẹ ọmọ ya gbe iyẹn ọkan. Erha iran na ye nene emwi ya gbe iyẹn ọkan. Ọmwa ne ọ ma wẹ ọ na ye emwi emwi ya gbe iyẹn ọkan. Ọ make sure wẹ emwi na ni irẹn dọlẹ yọ wẹ. Wẹ tama ẹvbo emwi ne ọ si ẹre ne ọ ma na sẹtin wẹ na. It's a question. Igho ma gba abi ha, ọ ma miẹn better doctor, mẹ ma rẹn. Just tell people. Egbe na vbe arọ ne ọ vbe help wẹ. You know, wọn ma na guan ladian, wọn vbene ọmwa ya help wẹ hẹ. Egbe wa vbe ta ladian ba nian, mẹ tama wẹ, wẹ okay, ghe odọ ke ne irẹn wa vbe yo. Ọnọna iran wa vbe gu iwinna, irẹn wa wẹ vbene irẹn le ya sẹ, irẹn ma miẹn ọmwa nọ, irẹn ma miẹn eke nọ, that is not favour irẹn, ọnọna wa ma. Wẹ ma na guan ladian, u rre evba ni, vbe a hẹn ya rẹn? Eh? Wa miẹn my husband, my husband, yo vbe igbo ya khian my husband by force. Ovbi igbo na do khian ọghe emwi iran tie, I go come in the evening, come do this video well, okay? Ighe, ọ na wẹ irẹn mwẹ solution. Eh? All those, irẹn ghe ọ vbe ta mẹ emwa ne ọ gha igho gie, irẹn. The only thing ni wa ghọghọ jọ wẹ, ọmwa ne ọ ya mwẹ ya rẹn, I khama wẹ a gha. And vbe ọ rhie igho ni mẹ, I tama aro eva. Ọkpa rre Spain. Okay. Ọkpa rre America. Okay. Ẹ vbe arun eva, ọ sa run isẹn ni tama. I tama secretary, I tama doctor, I tama ọkpa vbe Spain, I tama ọkpa vbe America, I tama ọdafẹn mwẹ. Wẹ ghẹ sẹ ne mama ne ọ rre America ru mẹ. Ọdafẹn mwẹ. But I only tama umẹwaẹn. I tama epa umẹwaẹn wẹ, a lady ni nọ rhie 200,000 ne u rhie gu mwẹ vbe ẹghẹ ni. Ghẹ, because ebe ne irẹn rhie gie mẹ, emwi ne ọ wẹ ne imẹ ya ru, igho ne ọ gha rrọọ, ovbi ogu igho. A wẹ na calculate, ọ sẹ 12,000 euro ne ọ gha rrọọ, emwi ne ọ wẹ ne I ru. Ọ na vbe De emwi ne ọ te wẹ ne u ru Iyore? Ọghe ọmọ ni gha nọ, ọ ma bẹghe ghe ma ma mwa dẹ. Ọ sẹ, wetin be 12,000, ọ wa sẹ, de ọghe ọmọ ni wa nọ, ẹ kha wẹ wa ghe te ọ te rhie wẹ yọ. Ọ wa sẹ, ma gele zẹ igho yọ, wa gualọ better one. For real. A gualọ ọghe ovbi ogue evba ni, ọghe, wa ghe 5,000, ọghe 3,000, that means u ma mu egbe. Because avbe igho ne uwẹ ta uwẹ mwẹ ni, igho ediọn ma si a nuẹn, ni dọ si a nuẹn, o ma si a nuẹn, only God know, ma ma rẹn, because wẹ ọ ta vbe evba ni wẹ ediọn ma wẹ iran sẹ emwi a nuẹn. Deghẹ ọ wẹ i khian owa ne ediọn ma si a nuẹn. Wẹ i mu ọkpa ne u mwẹ vbe emwi iran tie ẹdẹ u mwẹ vbe Nigeria, wẹ i mu khian. Ne u ya gualọ, ne u ya ru emwi ne ọ da wẹ vbe ekhọe. Wa rre uwu evba ni, a lele ọnii sẹ ovbi Igbo khian evba ni, ovbi Igbo ma ready ne ọ ya rhie emwi iran tie ọghẹe nuẹn ma wẹ, emwi ne ọ ladian vbe egbe okpia ghe ọmwa. Ọ ma ready ne ọ ya rhie nuẹn, ẹ ya gualọ ọmwa ne ọ rhie nuẹn ne u ya ru emwi ne uwa ru. A rre evba ne a ta wẹ, my husband, my husband. Iran help mwẹ. Ẹghẹ ni nọ ọ ghi ya help mwẹ. Ivbi Facebook na ya nọ igho vbene irẹn o. Iran na ya nọ igho. So igho ne ọ te rhie mẹ, ọ ma i rhie gbọ mẹ. Ọ na do rhie 500,000, ọ na do rhie mẹ. Ọ ya ẹre o, 500,000 ọ wa rhie nuẹn. Eja, biẹ ye uwa, sẹ wẹ ghi gbuẹ. Gu mwẹ ka vbe le ru nuẹn nẹ. But wẹ ọ si okuo rre o, avbe okuo ne ọ rre social media na, wẹ ọ si ẹre. Ẹsẹ wẹ ghi gbuẹ, biẹ ye uwa, e o. Iran ya ne ọ wa rhie igho wẹ ne iran ghi gbuẹ khian, e o. Ya a rhie ẹzẹ, a tie ẹzẹ rre vbe uwa vbe odọ ni. Ya khuẹ vbe ẹzẹ, ma rẹn. Uwu okpia khuo, okpia ghi nọ, okhuo ghi nọ, ne u ghi wẹ ẹse na nẹ, ne ọ ghi gbuẹ, ne ọ ghi gbuẹ ba ẹre. Wẹ ne Osanobua, wẹ ne ọ khu iran yọ wẹ gbere, ne uwẹ miẹn eke na wẹ ẹse ne iran, ne iran do gha gbuẹ ba mwẹ ẹse wẹ. Ẹ, ya wẹ vberriọ ni ẹgiẹgiẹ. Iran wẹ vberriọ, because ọna i ghi normal thing. Wa wa rhie ne ọnọna iran do gbe ẹba ẹre, wa rhie ne nọkpa iran do gbe ẹba ẹre. Iya, ẹse uwa gbe uwa o, vbe uwa khama iran wẹ ẹse iran ọ gbe iran. Khama iran wẹ ẹse iran ọ gbe iran, because ọnọna wa vbe ladian na wẹ 500,000 rhie ne irẹn. Ọ vbe kpọlọ. Eh, ọ kpọlọ. Because ọ vbe wẹ ẹse ne imẹ, obọ ne ọ khu igho hin, I miẹn sẹ igho, igho ma easy na miẹn. Okay. Mẹ vbe sọrọ ne ọ wa rre igho ni, iran wa kpọnmwẹ wẹ kpikala, iran appreciate ẹse, ọ ghi mẹ rrọọ vberriọ. Iya. Mẹ a tian wẹ fo, mẹ na na erhunmwu ne uwẹ, mẹ na gele kpọnmwẹ uwẹ fo, wẹ a wi mẹ mwẹ 1 naira vbe account. Mẹ okhuo 500,000, ẹ wẹ te ruọ. Then I na do rẹkọ, iye ne iye owẹ si. Iyore na, ẹ okhuo 500,000, ẹ okhuo nene emwi, but u gha rhie ne ovbi ẹto owa, o do asọ gbo. Owa ne uwẹ tota yi, wa rhie ne ovbi ẹto, ọ ma bẹghe odẹ bank ya rhie ne u ya mu igho. U na do asọ vbe social media. Wa la o, wa la o. Wa ghi rhuọ, wa i gha fian yan egbe, ọnọna sọnni mẹ vbe uwẹ, eh? I okhuo 1000 naira, I okhuo 500,000, wa gualọ 5 kọbọ wa rhulẹ die social media. U ma ya mu igho vbe bank o. Nonsense. A mẹ kene u na rhie igho na gu mwẹ. Uwẹ ẹse ye, uwẹ ẹse kaka. You know? Erriọ ọmwa ya appreciate ẹse. Cause obọ ne ọ mu igho khian, ọkpẹ ni ke struggle ye life mwẹ. Wa gbe nẹ. I struggle nẹ ke miẹn igho. I miẹn ẹsọn nẹ ke miẹn evbare ẹdẹ. I ma gha rre owa dẹ ne I ya la ẹvbo eba do a fian evbare mẹ. Right from the one, egbe ọvbokhan ke kun igho. Eja. So, I ghi ghe owẹ ne ọ zẹ, I ghi rẹn owẹ, ọ call many live video presenter. Because anybody know me, ọ wẹ, share this video, love and like this video for me. Erriọ nọkpa ọsiẹn. A wa be careful. And number two, mẹ ka vbe emwi eso nẹ, e live video. Emwi eso rọ ne uwa vbe live video, u ya wan egbe uẹ. Ẹ ka wẹ ne ọ ka sẹ wẹ egbe ne ọ ke ya wan egbe uẹ. I na wẹ igho na ne mama rhie mẹ na, mama a na mwẹ. Spirit ọkpa na wa tama mwẹ, 'cause mẹ mobọ rẹn voice. Ọ wẹ Iyore, te u mẹ wan ne u gha ma ẹvbo okhuo nọ ya. Ọni spirit ni, e voice ne uwẹ mobọ rẹn ni, eri wan nọ abi de ọghe nọ khin vbọ. Iyore ghi rẹn, ọ ghi rẹn voice. Erriọ mwẹ ya miẹn na miẹn Jesus Christ. Abi ọmwa wa tama wẹ wẹ, tama u mẹ wan, wẹ wa do change, vbene uwẹ je wẹ gua wa change emwi. Ọ wẹ tama ẹn, sisi yan ya wẹ ya rẹn, tama ẹn ne ọ miẹn eke na rẹn wẹ ọmwa na rhie igho nuẹn, wẹ wa change wẹ, u rẹn voice. Ọ wẹ ya rẹn. Madam, ọ je 500,000 naira nuẹn. I na do record again na, wẹ I ke tama u mẹ, ọ khẹke ne I vbe take permission. Of course, okhuo nẹ dẹ khin, I vbe ore. Iye vbene a ya lele ọmwa khian rẹn, iye vbene a ya appreciate ẹse rẹn, iye vbene a ya lagho da ruẹ, iye vbene a ya fight ye life rẹn. Mẹ i vbe ore. You may look down on me, but mẹ tobọ imẹ rẹn wẹ, mẹ i vbe ore, okhuo ẹkpẹn mẹ khin, I okhuo na ye obọ kpa rua. I na do call ẹre, I na wẹ, mama, biẹ uwa. Okhuo ẹkpẹn, okhuo na ye obọ kpa rua, ọga. Unu ọmwa ya dọlegbe ọmwa yi. Okhuo ẹkpẹn. Abi ọre wa ne ọ gha igho lele uwa ya lele obọ khian, ọ ma ta wẹ okhuo ẹkpẹn ye, okhuo na ye obọ kpa rua, but irẹn gha ne uwa. Na because of all of that boy. And the fear of that boy. Which boy? Which boy? Because of, Wa wu rhie 500,000. Which boy be that one? Because ima ọnọ do li eke mwẹ họn, ọ nọ ya tobọ eka ya tama ẹn. Ọ wẹ ne I ye wẹrẹ vbe ọghọ ọ ma mi, ne I forget. Then I na do tama ọtẹn mwẹ ne ọ rre America. I na wẹ, mama, ghe emwi ọkpa, ghe emwi ọkpa. But ọ wẹ ne I ghẹ ta, I na vbe tama ọdafẹn mwẹ. I na wẹ, u mẹ wan, ọ zẹ ghi yẹn mama na. Ọ khẹke ne I tama u mẹ wan, wẹ ghẹ sẹ ne mama na ru mẹ. Because ekhọe ne ọ ya rhie 200,000 u mẹ wan, u mẹ wan rhie mẹ, u mẹ wan ma rhie 1 naira vbe uwẹ ẹre. Ọ ma vbe wẹ, Iyore, rhie 50,000 mẹ vbe uwẹ, ọ na rhie ya gu mwẹ vbe eke ne I tota yi. So that thing touch me, 'cause a ru mwẹ ọna o, ikpia ya wa ẹre na o, ya wẹ egbe ghe, u ke bu oye nẹ do. U tama ẹn sa. I vbe ore. U ma i tama ẹn. Ọ sẹ ne I na ghe otọ rrie owẹ yi. Ọ sẹ ne I na ghe emwa ni sikẹ egbe. Ọ sẹ ne I na ghe nọmba ni call. Okhuo nẹ dẹ khin. Yes, I dẹdẹ I vbe ore at all. Erere, ọ ghi vbe ore, I mwẹ ọnrẹn. Ọmwa ne ọ ya wẹ ya họn ọmwa, ọmwa ni a je emwi nu, ọ khẹke ne u tama ọmwa ni, erha ima ya duẹ vbe ẹghẹ nẹdẹ vbe one day. Ọ wẹ ne I ghẹ ta. I na te secretary, I na wẹ ghe emwi, e woman na wẹ ne I ghẹ tama ọmwa ne ọ ya mwẹ ya họn, I na, I ma gualọ problem. Ukpe na bẹghe ghe ọ dẹ ẹrhu ọmwa o. And the woman na, ọ tie many live video presenter ni. E spirit mwẹ tama mwẹ ghe ọ na mwẹ. Ọ na wẹ ẹse vbene imẹ ya wẹ ẹse, vbene imẹ ji ya wẹ ẹse nuẹn. Wẹ ọ khian tobọ wẹ ta ghi wẹ ẹse nuẹn. Uwẹ vbe unu mwẹ. Uba, unu ọkpa vbe rrọọ ne ọ vbe do call wẹ wẹ, Iyore wẹ irẹn rhie igho nuẹn, ẹ sunu. Awa, mẹ wẹ ẹse na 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 mwa. Wẹ, Ọ gha tobọ uwẹ tama ọmwa wẹ ighẹ ẹse ne Iyore ru mẹ, ghi iyobọ ne Iyore ru mẹ. Wa rhie like ye video na. Wa rhie like yọ. Wa la wo, wẹ Osanobua ne uwa danmwehọ, 'cause many people, iran ma vbe na ya live ye vbe life na. Iran do have mentality or mentality ọghe ivbi ore. Wa have mentality ọghe ivbi ore, trust me. U miẹn ọmwa ne ọ ru ẹse nuẹn. 'Cause ọghe nẹdẹ ọ ma sẹ. Vbene a appreciate ọmwa, vbene a ya gbe ọmwa ye ẹse, vbene a ya betray ọmwa ne ọ jọ ọmwa ya họn ọmwa. Agbẹn nẹdẹ ọ ma sẹ. Wẹ na live agbẹn nẹdẹ, trust me, you will make it for life. Mẹ ma rẹn Mama Bio wẹ ya tama Queen Talk Show. I was so surprised. Queen Talk Show wa feel ẹ. Ọ ka wẹ video vbe dọkpa na feel ẹ, kpẹ na wẹ hẹn, I ta. Erha ne ọ sẹ uwẹ ya tama Queen Talk Show, a te uwẹ vbe tama Epa Umẹwaẹn. Wẹ a, I rhie igho ne Iyore o. A do wẹ, a de ma vbe erha ne uwẹ ye vbe tama ne ọ ma guan ladian. Mama, a yin vberriọ, mama. Ẹse ne unu ru mẹ, that very day ne u wẹ mẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ rre America, ọ ma kpọnmwẹ wẹ. Mama mwẹ, ọ kpọnmwẹ wẹ. Dọte ke de ta wẹ mẹ gha rre ke mẹ je vbe mẹ rre Nigeria, ne ọ vbe kpọnmwẹ, 'cause ọdafẹn mwẹ ọmwa ne ọ tie ọmwa. Ẹ call ọmwa rhọkpa, ọmwa rhọkpa vbe rre ọ mu yẹn mwẹ number ghẹ, ẹ rrọọ vberriọ. If not, so ọ te tie wẹ. Ubẹghe ẹre. So, wẹ ọmwa ne ọ wẹ ne irẹn tama Umẹwaẹn, but wẹ ọmwa ne ọ vbe ra na mwẹ khian vbe iyeke, wẹ u rhie 500,000 mẹ. Uwẹ ya rẹn ẹghọ na wẹ na, uwẹ ọ ta ghe ne Queen Talk Show, vbene u kha ẹre o. Vbene u kha ẹre, wẹ vbene a ya na mwa ẹre, u na i do họn vbe obọ vbe edian, họn vbe obọ nọkpa, họn uwẹ ghe te ọ na wẹ. De unu Queen Talk Show vbene uwẹ kha ẹre wẹ na họn, ne ọ na ro vbiẹ ẹre ni ọ na tama ẹre, I vbe rhie nọ nọ na, because ọmwa, u must a mwẹ ọmwa ne uwẹ tama. Vbene uwẹ ye nian, wẹ vbe tama emwa. Ubẹghe ẹre, ẹhẹn, uwẹ ya rẹn ghi irẹn na wẹ na. Ọni, 'cause a video na dey come the evening, me I come sit down analyze am. This one na the one wey be say I see for road, dem cut. The one wey Iyore just do the make, I come sit down here, qua rhie ladian, wa na ma analyze. Ọmwa na na mwa. Ẹmwẹ na tama rhuọn ọkpa, ọni ọ na. You understand? Emwi na tama nọkpa, tama nọkpa, tama the other one, ọni ọ na. Dọ na tama ovbi ẹre, ovbi ẹre ni khin. Because vbene uwẹ ye nian, wẹ vbe mwẹ emwa ne uwẹ talọ ma, ne uwẹ vbe gu guan. Vbene uwẹ wu, wẹ vbe tama nene ne ọ rre America, ẹre u tama ọdafẹn wẹ, ẹre u tama nọkpa. Ubẹghe ẹre. Ẹhẹn. De Queen Ọkpaẹkan, unu Queen Ọkpaẹkan wẹ ẹre na họn na. Ọ ma sẹ ne uwẹ a te ya rhulẹ ladian do wẹ video o. I just dey talk my own. I go analyze the rest video later. Mẹ ba u vbe tama iran. Ha? Emwi ne u de tu wa rẹn, u wa tama mwẹ wẹ, Iyore gu mwẹ wa do ta vbe live video. Orhunmwu ọkpa rrọọ ne ọ wẹ ẹse mẹ, ne imẹ ta ladian vbe live video. There is nobody, ọna, unless ọmwa ni ka bọ rinmwian mwẹ. Ọ wẹ la wo wo mummy Iyore ghẹ na mwẹ, ẹ ta vbe live video, etẹn mwẹ watch wẹ, ọ a owa mwẹ a gu mwẹ gui, ọ ọtẹn mwẹ a gu mwẹ gui. A lot of people, ẹ fake. Eso je 1000 mẹ. Eso je 2000 mẹ. Eso je 200 mẹ. Depend. 2000 euro abi 2000 naira? Euro. Uwẹ ghi yan emwi na, iran ma emwi na yi igho ya ru. Enu ye na. Avbe ne ọ ye 2000 ne uwẹ ni, 2000 euro, uwẹ ghe ọ ma emwi na yi igho ya ru. U ma understand? Ọ ma emwi na yi igho ya ru, uwẹ wa gbọ ya emwi na yi igho ya ru. A gbọ ya, vbene uwẹ wa tota ye owa ni, vbene uwa ta lẹ, ẹmwẹ ọtalọ vba ni, ọ wa rhan owa. Ọ wa rhie 2000, wa te 100 euro, 200, 250 euro, ya họn. Ọ vbe na biẹ ye uwa rhie 500,000 nuẹn ni, ya họn. Because uwẹ tu han renovate owa. Ọ gu uwẹ wa tota ye owa, ọ wa kpa, ọ wa ka, miẹn 1000 euro, wẹ ne I wa ya nuẹn. Iya, Iyore gbere ẹre vbọ. Ọmwa ne ọ mu video imẹ ye TikTok, I ni igho ne ọ rhie mẹ vbe Nigeria. Just ọ na rhie my video ne ọ pay, ne ọ mu ye TikTok, igho na pay ne ọ na rhie mẹ vbe uwẹ ẹre. E birthday mẹ na, mẹ i ni igho ne imẹ miẹn. From America, from Austria. Lare, vbene u miẹn nene avbe igho sẹ na, ọ ma ye sẹ ne uwẹ ya ga do egbe emwi na biẹ ye uwa tama wẹ ni wẹ igho nọ, ne ọ wẹ ne u do ya ru emwi 12,000 euro nọ, ọ ma ye gba. Eh? I nọ ta, ọ ma ye gba. Uwẹ i nene avbe igho, uwẹ i ya ẹre na, uwẹ zigha sọn a. Wẹ wa sẹ na wa rrie, a wa rrie tota nọ ta. Uwẹ zigha sọn. Because uwẹ nian na ye ẹmwẹ ọmọ ya gbe ọkan, ẹ a biẹ ye uwa na gualọ wẹ rre, ushọghọ ọ na gualọ wẹ rre. Ọ ghi gualọ wẹ rre ni, igho nọ khare, wẹ ne u ya wẹ nene emwi, ọ wa kpọlọ ẹre ne kherhe, ọ sẹ 12,000. Avbe igho ya ne iran wa ya ne uwẹ ni, 2000, 1000, nene emwi 1000, nene emwi 200. Uwẹ ye ya ya, u ma sẹtin ga da ẹre ne ọ sẹ nene 12,000. Abi eke ne uwa vbe ye vbe odọ iran vbe mu igho ne ọmwa. Ẹsọfa ne uwa ha sa. Wẹ ma sẹtin vbe ya mu igho. Eh? At least u vbe talọ vbe social media nian, u vbe miẹn igho vbe evba ni. U ya ha sa every month. Heu! Osanobua. Agbọn ya rhie advice ne ọ mwa, iran sẹtin advice egbe iran, mẹ ma understand o. Eh? Abiẹ ye uwa o, ọ si okhuo rre, ọ si okhuo ye social media. Ne Ogosa sa wẹ na nọ rre America, ọdọ amwẹ ni. Igho rẹ ne ya rhie mẹ vbe birthday gift mẹ. Mẹ unu emwa ne ọ wẹ emwi ikpo ni mẹ, ne ọ wẹ birthday ni mẹ. Ohanmwẹ gbe mwẹ ke ya wu, iyobọ mwẹ khuan ye otọ nẹ. I ke emwi ne ọ ma. Lare nene igho ohanmwẹ gbe ọ ke ya wu, wẹ i bu ẹn rhie na. Wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe rhie uwẹ ne ọ rhie wẹ tota ne ọ advice wẹ. U mwẹ owa vbe Abeokuta, u mwẹ vbe Sokoto, u mwẹ vbe Edo, u mwẹ vbe Lokoja, u mwẹ vbe the other one. Wẹ ma ghi gualọ ne uwẹ mu khian ne ọ gba vbe 12,000 ne u ya ru emwi ne ọ da wẹ ne ọ vbe khọe. I nọ ta, ọ ta mẹ nọ. Because iran wẹ emwi ne ọmwa mwẹ, ọ ya gualọ emwi ne ẹ mwẹ. Wẹ ma ghi mu ọkpa khian, vbe mu eva khian, mu eha khian, ne u ya ru emwi ne ọ da wẹ vbe khọe. U gha talọ, erriọ uwa vbe talọ from January o, ya sẹ December. Ukpọ vbe wa vbe fo, etalọ ne u khan ye vbe a ye. Iran ye ẹmwẹ ọmọ gbe mwẹ ọkan, iran ye ẹmwẹ ọmọ gbe mwẹ ọkan, iran ye ẹmwẹ ọmọ gbe mwẹ ọkan. Wẹ ma ghi sẹtin gather igho, ini igho ghi dekẹ na. Hey, ọna na ta wẹ ne ọmwa gha rhuọ, ohanmwẹ sẹtin gbe mwẹ te ya wu, I ru ye otọ nẹ, enene emwi, but emwi da wẹ, ọ ma sẹtin rhie nene igho ya wẹ, abi te iran wẹ igho ne uwa gather ne uwa ya wẹ. I ma understand. Ẹdẹ gbe wẹ ma la live video, oghe, ẹmwata, wẹ la si gba ẹsẹn vbe ẹdẹ. Wa ya, iran wa vbe rre ne live video, 3 hours, 4 hours, 2 hours, wa ya ọga wa khin. Talẹ mwẹ, a wa talọ, iwinna rẹ. Otọ nẹ. Mama Bio, wa de tu wa ẹwu a wa na mwẹ. Ẹwu rhie 500 mẹ. Wa to, wa gu mwẹ tobọ mwẹ ta. Inu ẹvbo yẹn ghi na wẹ nana. Inu ẹvbo yẹn na wẹ nana ne uwẹ i họn ladian. Ọna sọnni mẹ ne uwẹ, wẹ gele ne emwi ya burst wẹ ke a tolẹ ladian, erriọ vbe wẹ ọghe Esther vbe ẹdẹrriọ. Uwẹ, ẹ vba tie ẹre o, e Queen Talk Show ọ filẹ ẹse odẹ. E Queen Talk Show wẹ rẹn ọghe filẹ ẹse odẹ na. Abi ọmwa vbe rrọọ ne ọ vbe filẹ kua. Vbene u kha ẹre vbe video na o, ẹhẹn, ma ma kpedi, ma do kpedi ọda wan, ọnii a koto ta kpẹre. Inu ẹvbo, uhunmwu vbe unu ovbi ẹre, ọmọ ne ọ biẹ biakọn. Uhunmwu vbe unu ọnii vbene u kha ẹre, wẹ ọ filẹ ladian. Wẹ vbe họn vbe unu ọmwa vbe ra? De uwẹ na họn vbe unu ọmwa vbe, wẹ a te nena problem rrọọ, iye wa vbe ya ta vbe ẹdẹ, ọ vbe ta vbe ẹdẹ ọda mwa. Ẹ vbe uwa họn vbe unu arhuẹn ọkpa. Unu arhuẹn ọkpa ni ọ na ọmọ ne ọ wẹ irẹn, ọmọ ne ọ biẹ biakọn. Uwẹ ọna wẹ lele ya khian. Ta vbe live video. I ghi vbe ta nẹ vbe live video, wẹ I ghẹ ta vbe live video, vbọsẹ ne I na ta yi. Mẹ ke ta vbe live video, wẹ ma ta mẹ vbe oya nẹ. Mama Bio wa, I khama wẹ, I na wẹ ne u stay away vbe egbe ima. Ke imẹ ni Iyore ke ya. God so khama wẹ, I ma tie wẹ dẹ. Ọya, Mama Bio, you wa stay away from all live result presenter. Igho ne ọ rhie gie uwa, wa rhie gie werriegbe. Ọya, wa refund ẹre. Wa rhie gie werriegbe, sẹ uwa egbe uwa vbe agbọn. Ni ka, ni, ẹ wẹ otọ gha vbe ni vbe rrọọ ni egbe o, ọ vbe rrọọ egbe. Vbene uwẹ ni Iyore ye na, inu ẹvbo wẹ rhie igho na, eh? Wẹ wa mudia, wa rhie 500,000, wa rhie nene ọ tota ghẹ, wẹ rhie nẹ, u rhie ne iran nẹ. Ne ọ na stay away, ọ ma na wẹ, ọ na wẹ. Vbene uwẹ ye, wẹ dẹdẹ sẹtin ne uwẹ kue vbe guan sef, isi iran ni kpa ẹre, iran ni kpa ka rẹn wẹ ne I ka wa rhie Maggi yọ. Inu ẹvbo yẹn tama na wẹ erha irẹn rhie igho ni Iyore, erha inu ẹvbo nọ na, ọ wẹ tobọ wẹ vbe a na egbe wẹ khian. Wẹ vbe ta nian, u khama ne ọ rre Spain, u khama ne ọ rre America, u khama ne ọ rre Canada. Wẹ vbe uwẹ họn vbe unu ọmọ ne ọ biẹ biakọn. Wẹ vbe họn ne unu emwa vbe nẹ wẹ ọ vbe rhie igho nuẹn ra? Oko mwẹ ne uwa. Wa rhie igho vbiẹ nẹ giẹ, ne ọ viẹ na vbe emọ ne ẹmwẹ erha mwẹ ye. Wa rhie giẹ, ẹsẹ uwa egbe uwa vbe agbọn. Ọ si ẹre na wẹ ẹsẹ ne uwa, ẹsẹ uwa kẹgbe. Maybe ma guan gbe, maybe 1 second, vbe emwi igho ni sunu since then. Uwẹ khuẹ mwẹ mu, uwẹ khuẹ mwẹ mu. Mama Bio, wẹ igho ne u gha ne presenter, u do ya si ẹtin yi ma egbe. Mama Bio. Ọ ya si ẹtin abi te uwa zẹ uwa. A na wẹ na tota na gbọdẹ na tẹ, uwa zẹ uwa ọ si ẹe. Because then uwa na zẹ, I wẹ te imẹ a tota ẹko wẹ video na vbe ota nẹ. Then uwa na zẹ uwa, ọ ma i do rhie igho nuẹn because wa ma i miẹn igho dẹ. Ọ ma i ye ne imẹ wa ye na, ọ ma i do rhie igho ne imẹ. Ọ wẹ vbene ọ ye na nian, da wo wo gu mwẹ ya tie ẹbọ nọ ne ọ tota vbe odọ nii. Because igho ne iran zẹ uwa, wa gele rhulẹ mu, wa ya tie ẹbọ nọ ọmwa. Ẹ te uwa zẹ uwa. U khama gu mwẹ rre live video do a de do tobọ wẹ do wẹ. Ne ọ na ya si ẹtin. Ọ ru wẹ nian, wẹ tobọ wẹ si egbe wẹ ladian. Ọ tama ovbi ẹre, ovbi ẹre so lẹ so dẹ, de ne ọ ni ghi miẹn. Ọ tama ọmwa vbe a wẹ, ọ vbe unu ọmwa vbe nẹ wẹ, ọ vbe khama mwẹ wẹ irẹn rhie igho nuẹn, ọ vbe khama nọkpa wẹ irẹn rhie igho nuẹn. Emwi ne uwa vbe ma ẹre nọ, emwi ne uwa vbe ma vbe ẹre nọ, because uwẹ ne uwa ye nian, iran wa ma record uwa oghe nọ, a wa record uwa, wa call uwa copy in the other side, because wa te nene emwi wa wẹ o, matter o, God forbid. Emwi ne uwa ma ẹre nọ, ọ vbe ẹre na vbe ẹko ya, I gualọ igho vbe rhie giẹ. I ke sẹ ọ ta evba khuọ ni wẹ ẹmwata ne ọ tama mwẹ. Emwi ne uwa vbe ma vbe ẹre nọ, oko vbe ne uwa social media. Eo. Ma ẹre ọmwa ya yin. Ivbi America te behave vbe yan na, ne uwẹ na rre Spain nua. Ne uwẹ na ka rre Spain, ọ uwẹ na mwẹ mentality ọghe Europe a. Ivbi America. Uwẹ i kha wẹ iran ni rre Spain na ghẹ rre ne iran ma gba abi ha, I ma understand. Ọ wẹ ne ọ na ka rre Spain nọ. Ọ ka vbe a rre Spain, ọ ke do a rhie emwi iran tie ẹre. Eya. Eo, abiẹ ye uwa. Ẹsẹ wẹ ghi gbuẹ. Ẹsẹ wẹ gbuẹ. Ọmwa ne ọ bẹ ẹsẹ otọ lọ khian, ọ lẹ eso na ya wẹ ne avbe the wrong people. E Nigeria wẹ a wa van bọghe, a van bọghe dian, uwẹ wa pack ẹgie Nigeria, iran ni rre owa. Ọmwa ne uwẹ rhie 100 euro na, ẹ te iran wa ghọghọ, mummy, mummy vbe ne I khin vbe agbọn. Eh? Avbe iran ne ọ rre emwa, iran miẹn wẹ ne ọ vbe gbuẹ, ẹdẹ ne u ma rhie ne iran, ọ gbuẹ ba ẹre. Ọ wẹ ya rhie ne nọkpa, erha iran ye, erha iran wa ye. Ivbi America, imẹ ji iran yo, ya watch ẹre vbe YouTube. Imẹ fian osi ba ni ivbi America. Ivbi America, their way is very decent, very lovely. But ọghe mama biẹ wa rrọọ vberriọ. Wẹ wa mu uwẹ Queen Talk Show, u mu gie epa mẹ wan. Wa mu uwẹ epa mẹ wan, u mu gie ne ọ rre France. Wa mu gie ne ọ rre France, u mu gie obọ nọkpa. Mama biẹ wa ẹ ma o. Ẹ ma o. Iya. Ẹ scatter, ẹ wa do scatter iran, ẹ ko ma ẹdẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ yọ. Vbọ na scatter iran, iran scatter egbe iran. Because iran zuwa, iran na scatter egbe iran. Avbe emwa ni igho control. Igho control iran, because igho a control wa, miẹn emwi ne uwa ru. A wa vbe te na ta na ba nian. Ghe a wa vbe rhie 500,000 gie arhuọnkpa ba na, ọ ma miẹn igho dẹ ma wẹ, ọ zuọ yo zuọ rre. Avbe emọ zuọ. Ugbẹn vbe ọ yẹn select uwa, ọ na ghe wẹ nena, ọmwa na wa rhie igho ne iran wa zuọ na khin, gu mwẹ lu iran, ọ na lu uwa. Ọ na lu uwa. Mẹ ma ne uwẹ do rhie egbe uwẹ khuakhua ye uwẹ da. Eh? Wẹ ne Iyore, wẹ do khuakhua egbe wẹ rhie ye uwẹ, wẹ ghe khuakhua egbe wẹ rhie ye uwẹ na. Dunu ọmwa vbene uwẹ na họn na ghe ọ wẹ sẹ nuẹn. Eh? Dunu ọmwa vbene uwẹ na họn, uwu ne kue nu na họn. Ẹ ma. Wa, igho ne u rhie nọ na, u ya khama nọkpa. Igho ne u rhie nọkpa, u ya khama nọkpa. Igho ne u rhie mẹ, u ya khama nọkpa. Emwi ne iran ma re nọ vbe social media. Abi erriọ uwa duẹ vbe social media? Erriọ uwa duẹ nian? Ne ọ ma na wa call iran wa record, u do bẹghe ma sẹ iran mwẹ record ọghe 3 years ago, ye gu iran vbe obọ. Ọ vbe rre na kua, I vbe gualọ rhie gie ọnọ na, because in case ẹdẹ na khuẹ yẹn na ta, mwẹ do miẹn ọmwa ne ọ tama wẹ na true, he tell me. Uwa, iwinna ne uwa ma vbe rre ne ọ watch uwa. Abi uwa wa iwinna ne erhuọ uwa yan watch. Iran ni erhuọ uwa yan watch, iwinna ne uwa vbe ma, ne uwa khama, ne uwa ma, ọ vbe rre na vbe guẹ. Because ẹ yan a ta evba khuẹ yan wẹ ọ ghi to ghe, abi ẹ wa ni to ghe egbe kan la. Ọ wẹ irẹn rhie igho ne nọkpa yẹn. Wa na dọmwa ne u rhie na, ọ ma rhie ne ọmwa rhọkpa. Ọ na guẹ, obọ uwa yẹn na guẹ, wa rre social media. Igho ne u rhie ne nọkpa, u ya khama nọkpa. Mama biẹ ọghe, vbọsẹ ne u na ru vbe yan na? Abi ọ mwẹ emwi ne uwẹ ji igho ni ya khẹ? Ẹzọ sunu ne many people, vbọ si ẹzọ na, mama biẹ ọwa. Eja. Mama biẹ ọwa, vbọ sunu? A di, de ti mẹ mwẹ nọ be, Queen Talk Show, mẹ du mwẹ nọ ba mwẹ. Iyo ni yẹn, de mama biẹ ọwa vbe tama wẹ, emwi ne ọ gu rhie igho ni mẹ. Okay, wẹ ma rẹn o. Okay, wẹ ma rẹn. Uwẹ sẹ lẹ sẹ odẹ. Ẹ wọ vbe tae na, uwẹ ẹghẹ ne u na, ẹghẹ ne iran na wẹ, iran tie wẹ, iran wẹ ne u ya biẹ, ya biẹ, ọ na tie wẹ. Wọ vbe tae ban mẹ, ma understand. Eh? Ọ na wẹ igho ne uwa ya wẹ nene emwi almost, a wa calculate almost 12,000, and wẹ ne wẹ gualọ ghe 1,000 euro. Eh? Share this video, my people. Love this video for me. I'll come later. I ma do tota yọ sẹ. A biẹ ye uwa o, ọ si okuo rre. A biẹ ye uwa, si okuo rre. Biẹ ye uwa o, ọ si okuo rre. Ẹsẹ wẹ ghi gbuẹ. Ne I ka tama wẹ ne ọ ma easy mẹ wẹ. Ẹsẹ wẹ ghi gbuẹ. Avbe iran ya ne uwa wẹ ẹse na na ne wa gbuẹ lele ya khian na, ẹse iran gbe iran. Iran ma lu, iran vbe wan ọsi ẹ, ẹse iran wa gbe iran. Ẹse iran must to gbe iran. Yes. Ẹse iran must to gbe iran because iran ru ne ọmwa. Iran si wẹ khian, si wẹ lele ya khian. Ẹ tọ vbe uwẹ vbe rre uwẹ gbe o, ẹhẹn, ọ wa rrọọ wẹ gbe ye yẹn kẹn, ọmọ na gu guan nẹ ọ. Ọmọ na gu guan nẹ ọ. Ça va, chérie? Edede ma, I ho ni rẹn, because mẹ ke tae. Ọnii ọkpa mẹ i gualọ nana. Do tu mwẹ nọmba mwẹ, Queen Talk Show. Ẹhẹn. De tu mwẹ nọmba mwẹ, ne u tie mwẹ. I ho ni rẹn, do tama wẹ, emwi ne ọ gu wu iyobọ ni mẹ. Ẹhẹn. Igho ni te vbe ghae. Ewo. Ọ gha khama wẹ wẹ ghe emwi ne irẹn gu wẹ sẹ ni mẹ. I ma wẹ ẹjọ, I ma lu ẹjọ. Ya ta wẹ emwi na na ma touch mwẹ, I ba wa ta. Wa wẹ ne u te lu ẹre yi. Ọ wẹ rhọkpa wẹ sẹ mẹ ne ọ na mwẹ khian vbe iyeke. Ẹ rhie ghẹ giẹ. A tọmwa ne ọ i miẹn gift. Ọ ya rhie ghẹ giẹ. Vbene ọ wa na wẹ khian, ne uwa bọn mwẹ egbe, wa rhie, wa fi ẹgbẹ. Erriọ ya wẹ emwi. Wa do ja mwẹ ya vex. 2024 na wa la na, eh. I go too hammer una. My character don change o. Don change. This 2024, wa ma na yin isi ya hala okhuo ye uwa ru. Ọ wa too much egbe. Ọ ma wẹ sẹ mẹ ne ọ do a na mwẹ. Ọ ma wẹ sẹ ne ọ na na, wo fi ghẹ ẹgbẹ. Iyore bọn mwẹ egbe ne u fi 500,000 fi ẹgbẹ giẹgiẹ. Ka te ẹre, uwẹ rhie rre ne u gu mwẹ bọn mwẹ rhie egbe. Ma account ne ọ rhie ẹre yi guẹ, wẹ gbe forward ẹre. Ọ ma wẹ sẹ mẹ ne do a na mwẹ. Dọmwa ne ọ i tama na. Uwu unu ẹkun, ọ na họn wẹ ọ solo ẹre ladian. Evba ni ọkpa ẹkan ẹre na họn o. Inu ẹvbo i na wẹ nana. Wẹ ọkpa ọmwa ne wẹ vbe tae wẹ, ọ wẹ ekhue wẹ mu irẹn, rẹn ma gu wẹ guan. Wa kpe voice giẹ, uwẹ reply, erriọ u khare. Eo. Tẹbi live video na ya mu okaro. Ya mu okaro, ẹ vbe ọ wu nu. Ọni ẹghẹ ne ẹdẹ, ọ na ka bu a miẹn gift, ẹghẹ na, 'cause ulu iran ya nẹ, aro iran ya rran nẹ, open nẹ yan kan, iran dẹghẹ wẹ, ehe, this woman na 41300. Iran na to lẹmu. Wẹ rhe gbe ga da iran nian, do a miẹn ne ọ do mudia khẹ wẹ. For where? Iran rhie vbe tan. Ivbi ẹre rhirhi iran lẹre, a wẹ iran open. Uwẹ gbe iran kọ ya mẹ. Ladian, ọ wa je 5000 euro ne irẹn nẹ rrọọ. Ọ sunu nẹ vbe program mwẹ. Otọ ladian nẹ vbọ. Ọni program ne uwẹ ya viọ iran ya ye line. Uwẹ wa, a wẹ iran ya mu otọ ne uwẹ. After too much of salt, wẹ i la iran brain nẹ. Iran ya wẹ ne I ya nian, wẹ ma rẹn. Wẹ vbe rẹn tobọ uwẹ. Ọmwa ne ọ wa zun mwẹ ya mẹ, ọ na mu wọn, keke ọmwa na, aro gban nọ, ọkpa ma nọ, ọkpa, yọrẹ la wa dia. La wa dia ne u gie ọre mwẹ. Gie ọre mwẹ. Ọmwa na rhie iyobọ nuẹn. Vbene uwẹ ta ni wẹ, uwu okhuo na wẹ sẹ na, a ya na wẹ khian. Igho ne u bọn mwẹ egbe, u fi ẹgbẹ. Wẹ a fi ẹgbẹ, wẹ a guan, yes, uwa wẹ sẹ. Uwa wẹ sẹ, vbe ọ rhie emwi nuẹn do a na wẹ khian, I fi ẹgbẹ nẹ o, vbe a ya o. I rhie igho nọ na ya, na do a na mwa. Ẹne uwẹ talọ vbe emwa nana. Yamayama. De te uwa hẹn, wẹ maybe wa na mwẹ ma zẹ na mwẹ ma sẹ, u ghẹ dẹdẹ rhie mẹ, kọ u rhie igho ni mẹ i tama evba. Wa gun mwẹ tama ọmwa. Wẹ vbe ya na egbe uwẹ khian, according to you. Wẹ vbe na egbe wẹ ya lele ya khian, wẹ, a biẹ wa rhie igho mẹ o, 500,000. A biẹ wa rhie igho mẹ o, 500,000. But unu ẹkui nọkpa wẹ na rẹn, wẹ rẹn unu emwa vbe ne ọ re presenter. Wẹ ọ do na egbe uwẹ na nian, wẹ ọ rhie igho nuẹn, abi ọ wẹ do ta ẹn na. Ẹse uwa egbe uwa vbe agbọn. Enu uwa sẹtin uwa na miẹn ọmwa ne ọ wẹ. Enu uwa ya tian emwa ni, wa gbe ẹe ba ẹre. Uwa i gbe ovbi ẹre ba ẹre, wa wẹ ne ẹghẹ i wẹ ẹse. Emwi ne ọ te yọ ẹre nọ o. Iwinna ne uwa ma vbiẹ ẹre ọ guẹ. A gha wẹ ẹse ne ọ ma ta tama nọkpa in case of scarcity. Ẹ i dọ na ta khian wẹ ma mwẹ emwi ne I ru nẹ, I rhie nẹ o. Ọ vbiẹ ẹre ru. Wa vbe, a na gua biẹ ye uwa gbe gui, a vbe si ẹre. Why? Because ovbi ẹre vbe dẹghe emwi ne ọ sunu, vbene iran ya to ghe vbe social media, emwi ne ọ ma sunu iran wẹ ọ sunu. Ẹhẹn, de irẹn ya tama nọkpa wẹ, I vbe gualọ emwi rhie nẹ. Ẹhẹn, ọ vbe a mwẹ evidence vbe evba ni wẹ ọ ma tama irẹn, because wa to ghe egbe, ọ ma rhie mẹ o. I ma sọrọ na rhie igho na social media na, wẹ irẹn ma bẹghe evba o. De tama tama ọmwa vbe vbo. Eso aro ọmọ ọmwa vbe ye call, a danmwehọ. Eghe emwi ne irẹn ta, eghe emwi Osanobua. Ọ wa na wẹ ne ovbi ẹre gu iwinna, erriọ uwẹ ye a? Eh? Ọ wa na wẹ ne ẹ gu iwinna. Abi a ye wa si okuo ye social media. Ọ tama emwa. I tama ọmwa vbe Spain. Ọ rre agbọn, I tama ẹn. I na wẹ I ghe, mama bi wẹ wa rhie 500,000 mẹ, 'cause I gua gu ẹse. Ọ wẹ na rhie na irẹn khian. Wa bẹghe uwu wọ gha na irẹn, ghẹ irẹn na wẹ. Share this video for me, love and like this video. Wọ na irẹn nian, irẹn ma na wẹ nian, ọmọ ne irẹn biẹ irẹn tama. I gualọ emwi vbe rhie gie Iyore o, ọ wẹ iran hẹ ya wẹ nene emwi die VI7 nọ VI30. Ne ọ wẹ 12,000 nọ. Ọ ma rhie 500,000 gu wẹ. Eh? A i miẹn ọmwa ne ọ ma gu guan. Vbene imẹ ye na, mẹ mwẹ ọmwa ne imẹ vbe gu guan. Vbene uwẹ ye, wẹ vbe mwẹ ọmwa ne uwẹ gu guan. Wa wẹ ne ovbi ẹre dẹdẹ guan. Eh? Ovbi ẹre na vbe guan. De irẹn ghi tama Queen, Queen ya tama ọmwa vbe, ọ miẹn wa biẹ wa ya, ọ na wẹ lele ya khian. Ẹ o. Iya, wa ẹko social media. Wẹ sẹ mẹ i guẹ, but I ma ho ne uwẹ ta, wẹ gi mẹ ta, erha imẹ ya wọ ọgho mwẹ. I tama ọmwa vbe Spain, I tama ọmwa vbe Paris, okay, I tama ọmwa vbe Nigeria, I na vbe do tama ọmwa vbe do tama ọdafẹn mwẹ. I ma vbe mu ẹlẹ, nene igho na wa vbe gha re. Wẹ na wa na yẹn khian. Igho ni mẹ he vbe uwẹ, I na rhie 200 vbe uwẹ. 100 na ya wẹ birthday ne ovbi ọmwa ọkpa nọ. Ne ọ ya mwẹ ya zẹ iye. Ne ọkpa nọ rrọọ, I na rhie ba mwa, ne ọ ya sa nọ rrọọ uru. Erriọ ya gha nene igho. So, u gha vbe ya tama Queen Talk Show, ọ na tama iran nọ kẹ wẹ, ghe igho ne u rhie mẹ, ghe emwi ne Iyore ya ru, emwi ne ima wẹ gba ta vbe uwu WhatsApp. I ma lu ẹre yọ. Ẹ o, I ma lu ẹre yọ. Vbe ọ wẹ ne u te ya ru Iyore? I ma dẹ vbe ye odọ, I ma vbe lu ẹre yọ. Emwi ne gu je na. Ẹhẹn. Ọ wẹ ne Nigeria dey different. Ẹhẹn. Imẹ nọ be Queen Talk Show. Ọni ọkpa ẹre ọni nọ e. Ija. Emwi ne ima wẹ, ma biẹ wa gba ta. Nọ gu rri. Ohu wa ghi mu mwẹ. Ohu wa mu mwẹ gbe wa ta wa nẹ nọ bọ mwa. Wẹ like page ọghe, ọ ma miẹn nọ ba ghẹ vbe evba ne u ke do wẹ live video na ne u gha ru na. Eh? A ghi miẹn ọmwa ne ẹ mwẹ phone number vbe page. Unless u call ẹre, wa ghe number ma winna ma yo. U mwẹ phone number ẹre, I de ni ka do tọghọ mwẹ nẹ. A biẹ uwa de ne uwẹ wa na mwa khian, ẹ dẹ ma, uwa na mwa khian. Iyore fi ghẹ gbe. Fi ghẹ gbe. Ẹsu wa gbe uwa vbe agbọn. Fi ghẹ gbe o, fi ghẹ gbe. Fi ghẹ rrie giẹ. Fi ghẹ gbe. Mama biẹ wa gha tẹ mwẹ na mama vbe. Mama biẹ wa da wu igho ne uwẹ mwẹ, ne uwẹ na wa gha igho nele e presenter bọ. Ija. Na wa do si ẹzọ vbe ya na mama biẹ wa. Mama biẹ wa vbọ si ẹ. A, uwu love mẹ wan. Emwi ya ne mẹ wan wa talọ ma, wo vbe ya ta mẹ ma vbe. Mama biẹ wa vbọ si ẹ. Ọni ma. Ya love okpia mama. Ọni ma. Mama biẹ wa vbọ si ẹ ne u na do khin mẹ wan na vbe presenter. Vbọ si ẹ ne u na do khian ni ya. A? Vbọ si ẹ okpia ne u mẹ miẹn evba o. Vbọ mwẹ ebe, u ma rre do miẹn, ovbi ẹre mwẹ ebe. Vbọ si ẹ mama biẹ wa. Wa vbe, nọkpa vbe tama uwẹ, wa vbe send igho gie mẹ wan. E receipt ne u ya send igho gie mẹ wan, u vbe send ẹre gie nọkpa. E receipt ne u ya send igho gie nọkpa, u vbe send ẹre gie mẹ wan. Mama biẹ wa vbọ si ẹ, vbọ si ẹ. Vbọ si ẹ ne u na do lighi ya wa vbe ya na wẹ ne ọ rre America. A ke wa America vbe educate, wẹ emwi vbe kpa vbe otọ ni. A, ivbi mẹ ba mwẹ, mwah, I fian ni ya. Wẹ, mama biẹ wa, vbọ si ẹ u na do jo wa. Wẹ ye mwẹ mẹ ba. Jọrọ ye mwẹ mẹ ba. Iran ma lẹ kpa nẹ, iran rhie vbe ta. Iran rhie vbe ta o, kuorre. Ku wẹ kere na biẹ ye uwa, yo be emwi ọkpa wa hin. Italẹ mwẹ wa ye vbe agbọn. Ọ wu wẹ nian, italọ wu wẹ social media wẹ na talọ. Ọni ma miẹn ọmwa ne ọ gha talọ ma. Ẹyẹ na, I wa ko, wa call presenter, italọ, wa suẹn italọ ye otọ, wa kuẹ ye otọ, talọ vba ni. Wẹ, ọ wu wẹ nian, because wẹ wa la live video. Wẹ talọ vbe evba ni, italọ wa vuọn erhan vuọn irri. Eh? Ọ vuọn eya. I wa la uwa. Ẹ o. Iyẹnyẹn vbe yan na. Ya sẹ egbe emwi ne etiẹn mẹ wan uwu owa, u na tama iran ya. A dia na record wẹ mama biẹ owa. Eja. U na mu ẹmwẹ Queen Talk Show, u na ya tama star ni nọ vbe rre France, ma ghi ye ni ọnii rre. Wẹ wa rẹn emwi ya. U na ya tama vbọ si ẹ, vbọ si u na je ya ghẹ yẹnyẹn. E Queen Talk Show ne ọ ya wẹ ya zi iye. Ne ọ ya wẹ ya zi iye, ọ na rhie wẹ ladian ma the whole world, wẹ iye mwẹ nọ, iye mwẹ nọ. Vbọ si u na do si ẹzọ si iran ya ẹkpo vbe yan na. Ọ ku iye mwẹ nọ, iye mwẹ nọ, avbe godmother, avbe prophet godmother, goddaughter. Wa ko yọ o. Social media godmother, godfather. Erhọkpa miẹn ukpẹ, erhọkpa ma, vbọ na ma ẹre. Vbọ na ma. Abiẹ owa wa vbe mwẹ ọghẹ, ọ wa vbe sẹlẹ ke, ọ wa ye sẹlẹ ke, okhuo na gu guan nẹ o, ọ ye sẹlẹ ke, ọ wu wẹ vbe ma yore. Ah, vbọ si ẹ mama biẹ owa, vbọ si ẹ, da wẹ igho ne u mwẹ, ọmwa ne uwẹ bẹghe wẹ iran vbe umẹ wan gba ku ya ye igho nẹ. U bẹghe wẹ okpia na vbe umẹ wan iran gba ku o, iran saga egbe vbe live video. Because u ma ti umẹ wan ma pick call, u lie ku umẹ wan, u ya mu igho nọ ni. Vbọ si ẹ, wa si ẹ ne u na duẹ, ne iran mẹ ke na gu wẹ kpẹ wa. Ẹ te ọre, ẹ te ọre. Emwa eso wa rrọọ ne ọ bẹghe to lọ. You can't stop them not to do good. Happiness ọghe ni hin. Ẹ te ọre. It's just that ivbi ẹvbo ima zu uwa, that's all. Just simple as ABC. Ivbi ẹvbo ima eso, eso ọ zẹ uwa. Eso wa zuẹ iran rhie rere gbe otọ. Ẹmwẹ eso wa rrọọ, ọ na wa winna igho ni, ọ wa ta nẹ, vbenian na, vbenian na, iran gha, ọnọna iran rhie gie ọna, nọkpa iran rhie gie ọna, nọkpa iran rhie gie ọnọna. And ọ wẹ ọ ma wẹ nẹ, orhiọn ẹn sotọ. Ugbẹn vbe avbe mugu iran ne ọ ma ka miẹn igho dẹ nian, iran wa miẹn igho iran ghi zuọ. Ke ne a wẹ iran sẹ, ke ne a wẹ iran ma sẹ, iran ghi ta. Iran wa miẹn eke ne otọ na mwa ro, iran wa si pẹrẹ yọ. Iran gualọ ẹzọ. U vbe mu igho ne iran vbe ta mwẹ, emwi ne uwa vbe rre ru lẹre, emwi ne eva ma rre evba, emwi ne family ọghẹ gu wẹ ru, everything, uwa vbe gbẹn gbẹn ya. Mama Biowa, ya check egbe wẹ, something is going on with you. Okay o. Ah, something is going on with you, Mama Biowa. Mama Biowa, ya check egbe wẹ. U khian mẹ wan ne iran gbe, Mama Biowa. Emwi ọkpa ghẹ wu mẹ wan rrọọ vbe obọ, ẹ wẹ te maybe wẹ. Iya hẹ wẹ, iran vbe settle ba nene iran vbe mẹ wan, iran ma settle nẹ. Wẹ hẹ wẹ, ẹgbe okhuo. Ẹgbe okhuo, iran settle nẹ, iran settle. Abiowa mwẹ problem, yes. Ọ wa mwẹ, I get big one. Ọ wa mwẹ, because iran wẹ ne ọ ka wẹ zẹ, ọ vbene ọ ya di, vbene ọ dinmwi yẹ. Vbene u mẹ wan tama ẹn ni wẹ, Abiowa, biẹ egbe vbe avbe ovbi social media na, rhunmwuda bun sẹ vbe uwẹ, biẹ egbe ọ te rrie. Egbe yẹn vbe a feel wẹ u mẹ wan ma wẹ ne irẹn sikẹ iran, ọ na ba khu irẹn, ọ na khu irẹn vbe egbe. Avbe ne irẹn na ya ta lẹ emwi ne iran vbe u mẹ wan gba ru ni, ọnii nẹ ma vbe uwẹ, ọnii the problem ne irẹn mwẹ uwẹ. Problem ne ọ khua wa ni khin, which is very bad. Which is very bad. Egbe depression, ọ deba ẹre. Ẹ i te ba mẹ wan, because vbene u ya wẹ na, ẹ i ọmwa ya wẹ emwi, ọmwa ne uwẹ tie boyfriend uwẹ. Okhuo mẹ vbe khin, do ma love ovbi ẹre, uwa khama ẹghẹ u ma love ẹre, vbọ nia khuan igho yi, wa rhie 1 naira ne u na ma so, na ma so, vbọ siẹ? Ah, ya sẹ egbe iyẹn ne uwa vbe avbe family ọghẹ gba na, ọ wọ gualọ family ọghẹ sẹ owa. Uwa gbẹn egbe ya khua vbe rre, vbe do a ta wẹ, "My love, my love." Wa vbe settle. Abiowa irẹn love Umẹwaẹn. Umẹwaẹn ma love ẹre, it's just the truth. Ọ love ẹre. Abiowa wa love ẹre kakabọ. Okay? A gbọdẹ a ta ẹmwata. Ọ love ẹre. It's just that Frank ma send ẹre. Ọ ma send ẹre. Ọ wẹ if you get your money, na your money you get. I no send you. Ẹhẹn, sọghọ ni ọ gha egbe nọ ikun vbiẹ rẹ, ọ na gha talẹ, talẹ emwi ba khian, ọ na gha talẹ olele ya khian. Ehe, wa vbe ne love ya gbe ọmwa ọgbẹn so. Emwi ne uwẹ wẹ ne ọ mwẹ ru evba ni ọ na do wẹ sẹ. Ọ vbe wẹ nọ wẹ, "I'm sorry, forgive me." You understand? U vbe na ẹn, wa vbe block ẹre, u vbe na ẹn, wa vbe block Queen Talk Show, u vbe ya khama nọkpa ghe u block Queen Talk Show, wa vbe block ne ọ rre France, u vbe ya na ẹn, u vbe ru block. Wẹ wa like class, wẹ wa ru ọmwa ne like class, ọ wa like class yẹn wa rẹn ya. Wẹ wa rẹn ya yi. Iyore na rẹn, ọ ghi, Iyore na na wa o. Wẹ wa like class, wẹ wa ta lehia fẹfẹfẹ fo. Ma rhie ọkpa ẹvbo wẹ. Mẹ ne ọ rre nene social media, mẹ ma rẹn ọ vbe block, ọ vbe open ẹ, ọ vbe kie, ọ vbe. Eo. Social media. Na do. I will come later. Make we come analyze am. Abiowa o, ọ si okuo rre, ọ si okuo ye uwa ne brain ọghẹ ne winna sẹ. Because de te brain wa winna, wa Mama Biowa, de emwi ne iran wa ru wẹ. So wẹ ma ghi miẹn ọfan ne yo, a mu igho wẹ gie. U na wẹ iran ni wa wẹ live video, wa gha la igho gie Mama Biowa. Mọzọ wa ma ne ya advice ẹ. I ka tama wẹ vbe do kpẹ na wẹ ne u ya kie YouTube, ne u ya kie Facebook. Ne a wẹ ọfan ne yo, te igho khọn wẹ na mu ne emwa. Ẹ iran ni wẹ live video. Iran ni wẹ live video, all of them, they are making it. Vbe ẹyẹn rhie ne uwẹ o, wẹ na rhie. U ma khama ne ọ rhie gie ọfan ne yo. There is God o. There is God o, Iyore. There is God. Wẹ na khama, ọ na wẹ iran ne ọ wa rre Facebook, iran wa make ẹ, ku wẹ ke ya vbe nọ, because nene Facebook wẹ vbe ye. But irẹn ghi rhie ne uwẹ, wẹ na rhie ye ẹkpo. U ma khama wẹ o, ne uwa rhie mẹ na rhie gie ọfan ne yo. Wa ghi gu ọghe uwa. My people, I go come later the day. I dey come later the day. Okay, make we come sit down. Vbe wa si okuo rre. Ọ si okuo rre. Iyore na vbe deba. Because iran ma te tie Iyore vbe ọnọna nian o, I must join. I must belong. Ẹyẹn ya la wẹ na, because mama ẹghẹ vbe unu emwa vbe wẹ, ọ vbe tama ẹn wẹ ọ rhie igho ne Iyore, Iyore na ko rhie egbe ladian. See you all later. Okay, my people. I wan go do something. When I finish, I will be back. Bye for now.